Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík Marc 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Thanasari Dhaingor Lom Lemruni hoódde yíanor mazé sózon manúic mora. Maijjé hone hoi no fare. Tóile 2 din age héçe sai kaunsil, sai sire tamma ókkol goillil. Mani ki ehón asé de hókumot goródde sorkar ókkolor cek goróinna ókkol goillil farar mazé. Tóile yá sózon mora. Ene de duror dare maijjé adá lula gorí di hín bade sóuwa manúic uwá mora. Nojowan. Adbaiccá. Proof nai. Rohingya báiyain ókkol yían hoitó saidde. Ónora kemor mazé marer, haçer, guli marer. Hoto dóilla tomaca gorer. Fottí zon zon uggúa uggúa mobail asé. Proof goredde yían. Proof hondilla ówa foribó hoi fare né? Andangot mazé ze 11 zon maincóre militariye mari félail de. Militari só ódot mazé foto ókkol fail de, yían proof. Bidiyo fail de, yían proof. Héndilla proof faa foribó. Toi tuáñra yían loi ham gorí faribá de. Ar honó uggúa maincé kemera uggúa goró, foto ekkán maró, ya bidiyo kemera 1 minit, 2 minit bidiyo goró. Ciccán gom zagat no foóñsite horar zagat foóñsai do. Rasta boiçá cisor honó dam nái. Zeduggún rasta boiçá cis asé, mane futfatot cis asé, inor honó dam nái. Tuáñra ziyán bidiyo bano, yían zodi rastar mazé fadde óile maincé Facebookot far, yíanoré Twitterot far, yíanoré oçé far, eçé far, girós sára bidiyo ói zagói. Hom se hom tuñí ekkán bidiyo goijjó de yíanor izzot rakó na, gom zagat foóñso, ar oinno mikká no do. Héndilla óile tuáñr bidiyo goijjó de yíane hamaibó de. Ar aziya 10-12 bosór fán, 2011ot lota, 10ot lota, manúic salak ódde. Aijja 2023 aiccé. Aijja udda salak óiya no. Kemera uggúa lo bidiyo gore de íbar detail sára. Hon kemot, hoddúrot, hone gore de, hone moijjé de, hone goiyé de, detail sára. Toi endilla óile e bidiyor faida nai. Ar bidiyo yían goró de goró, yíanoré ki goró? Zar mone zeçé mone héçe toratori guruf ókkolor mazé sári do, ziyánor zoriya honó izzot nai. Ziyánor zoriya honó ekkán proof banai no fare, honó ekkán documentary ham gorí no fare. Étella aró ho bosór baade salak óiba de hoódde cis yían hoói no farir. Allaye toufik douk bas. Allaye toufik douk. Allaye aró mazid koumor hal haliyotoré buzíyoré nizoré nize bodolibálla buliyóre toufik douk. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.